សួស្តីសួស្តីបងប្អូនទាំងគ្នាថ្ងៃនេះយើងជួបគ្នាសាជាថ្មីទៀតហើយជាមួយនឹងការកែវិញ្ញាសាបន្តដែលវិញ្ញាសានេះគឺជាវិញ្ញាសាត្រៀមប្រឡងសម្រាប់បងប្អូនត្រៀមប្រឡងសញ្ញាបត្រឌីប្លូមឬក៏ថ្នាក់ទី9ដែលបានឆ្លាក់ចេញនៅក្នុងឆ្នាំ2009ហើយនៅថ្ងៃនេះយើងនឹងរៀនបន្តពីការកែចំណោទសមីការវិសមីការប្រព័ន្ធសមីការនិងប្រព័ន្ធវិសមីការដែលបងប្អូនជួបសត្វប្រភេទចំណោទទាំងអស់គ្នាចឹងកុំអោយខាត់ពេលយូរយើងទៅមើលចំណោទទាំងអស់គ្នាណាគេថាចំណោទទី1ដែលចេញនៅឆ្នាំ2009គេនិយាយអំពីការយកសិផមកពីរក្បាលទៅចែកអោយសិស្សនៅក្នុងថ្នាក់មួយបើគេចែក4ក្បាលដូចគ្នានោះសិផមនៅសល់20ក្បាលអោះអញ្ចឹងសិផមនៅសល់គឺសល់20ក្បាលបើសិនជាគេចែកអោយសិស្សប្រុសម្នាក់4ក្បាលនិងសិស្សស្រីម្នាក់5ក្បាលនោះខ្វះសិផលចំនួន5ក្បាលរកចំនួនសិស្សនៅក្នុងថ្នាក់រៀននោះអូខេអញ្ចឹងយើងត្រូវដឹងណាពីវិធីសាស្ត្រនៅក្នុងការរកឬក៏មិនដឹងថាអ្នកទាំងអស់នៅក្លឹបមានវិធីសាស្ត្រអីដែរតែនៅថ្ងៃនេះយើងអានចំណុចមួយត្រូវតែស្រង់ប្រធានមួយដើម្បីឲ្យវាច្បាស់ខ្លួនឯងការអានចំណុចមិនមានអានរាវដូចមិញហើយចប់ទេយើងត្រូវអានរួចយើងស្រង់ប្រធានបទថាតើចំណុចនោះគេប្រាប់ពីអីខ្លះគេសួរអីខ្លះបានយើងដឹងណាអញ្ចឹងយើងទៅមើលកន្លែងគេប្រាប់សិនទីមួយគេប្រាប់ថាគេយកសិផល200ក្បាលអញ្ចឹងអ្នកនរអ្នកទៅសេថាសិផលវាមាន200ក្បាលហើយចែកជាមួយនឹងចែកឲ្យសិស្សអញ្ចឹងសិស្សនៃគ្រូនេះគឺតណ្ដឹងទីតាំងតែសិស្សនេះ200ក្បាលទៅចែកឲ្យសិស្សអញ្ចឹងសិស្សត្រូវការចែកជាមួយនឹងសិផលនឹងឯងហើយក្នុងថ្នាក់រៀនមួយសិស្សក្នុងថ្នាក់នោះឯងបានគេចែកអស់ម្នាក់4ក្បាលដូចគ្នាអញ្ចឹងបានម្នាក់ប្រតិផលម្នាក់4ក្បាលនោះសិផៅនោះនៅសល់20ក្បាលអញ្ចឹងសល់គឺជាសំណងអញ្ចឹងអ្នកនរគ្នាដឹងហើយកាលពីទួយអ្នកនរគ្នាស្លាប់រៀនតំណាងចែកអញ្ចឹងតំណាងចែកអមតរិគុតាងជាអសអាចុះតំណាងចែកអសអាចែកជាមួយទូចែករបស់យើងគឺសល់ B លទ្ធផលគឺសំអតាងដល់សល់គួយលទ្ធសំណងគឺសំតាងដល់អសអេអូខេអញ្ចឹងតំណាងចែកគឺអសអាបើសិនជាគេយកតំណាងចែកគឺត្រូវស្មើជាមួយនឹងតួចែកគុណជាមួយនឹងលទ្ធផលរួចបូកសំណងចា៎អូខេអញ្ចឹងយើងគិតមើលសិស្សយើងមាន200នាក់សិស្ស200នាក់ចែកនឹងចំនួនសិស្សដែលយើងត្រូវចែកយើងអមតែយើងតាមចំនួនសិស្សណាចំនួនសិស្សហើយចំនួនសិស្សនេះយើងត្រូវអត់ដឹងប្រមាណទេប៉ុន្តែយុទ្ធគុណនឹងលទ្ធផលម្នាក់4ហើយលទ្ធផលរួចចែកអស់ហើយសភៅក៏បានសល់សេចចែកទាំងពីរភេទអ្នក4ក្បាលប្រុសស្រីហើយសភៅនោះក៏សល់20ក្បាលប៉ុណ្្នឹងឯងតែនេះអញ្ចឹងកាលណាយើងយល់ពីវិធីសាស្ត្របែបនេះហើយបានយើងយកទៅសេចចំណត់បានយើងទៅមើលសំណួរថាតើគេរកអ្វីចា៎អញ្ចឹងចម្លើយគឺគេរកចំនួនសិស្សនៅក្នុងថ្នាក់ធម្មតាចំនួនសិស្សអ្នកគ្នាពាក្យចំនួនសិស្សវាមិនដែលមានតែប្រភេទទេមែនទេសិស្សវាមានពីរភេទសិស្សចែកចេញជាពីរភេទគឺភេទប្រុសនិងភេទស្រីបាទសិស្សចែកចេញជាពីរអញ្ចឹងវាមានភេទប្រុសនិងស្រីបើសិនជាវាចែកចេញជាពីរបែបនេះអត់ទេត្រូវតាំងអាញាពីរហើយមែនអត់អញ្ចឹងយើងដាក់ចម្លើយរោគចំនួនសិស្សនៅក្នុងថ្នាក់បំរាប់របស់យើងចង់បានសិស្សប្រុសសិស្សស្រីអញ្ចឹងយើងដាក់មូតាំងអេជាចំនួនសិស្សប្រុសតសិស្សស្រីមុនក៏បានណាក្នុងថ្នាក់ជាចំនួនសិស្សប្រុសថ្នាក់ក្នុងថ្នាក់រៀននេះក្នុងថ្នាក់រៀននេះហើយយើងត្រូវតាំងថាម៉េចតាំងថាលក្ខខណ្ឌចំនួនសិស្សមិនដែលជាចំនួនអវិជ្ជមានទេហើយធំជាងសូន្យហើយខណៈវាគិតជាអ្នកណាយើងដាក់ខ្លួនឯងអ៊ីការ៉េតជាចំនួនសិស្សស្រីនៅក្នុងថ្នាក់រៀននេះអានេះគឺខ្លួនឯងនេះអរគុណអ៊ីការ៉េតបឋមជាងសូន្យដែររូបឲ្យឃើញវិជ្ជមានណាហើយតើតទៅនឹងចំណោទនេះគឺ
ta mầm rạp dương ban tập văn tập mấy ca dương mầm mấy đề ta mầm rạp dương an mà dương sao chỉ đâu mới cứu na dương ban tập văn tập mấy ca dương chọn cho tập văn na tập văn tập mấy ca cứ dương chọn tới chia okay. See statistician. Tí mùi, kì bạp thà, chùm nôn sơ. Cứ chùm nôn sơ, tăng sơ pro, đời ịch. Chẳng dân vô chùm nôn, nông mà nẹ chùm nôn sơ, bởi dưới mà nẹ ăn buồn kà bà chẳng. Bờ sân thì sơ pro ịch. Có mà ta sơ pro mên, bì, mà nẹ bán buồn kà bà chứ bà bì nẹ lên bầm bầy kà bà. Ồ, sơ pro bầy kà bà bầy nẹ, ồ. Bầy bù đoàn bì chẳng bà mang thì côn vô chùm nôn để bán mà nẹ buồn kà bà nó. Tô côn nâng chùm nôn sơ, tăng đời ạ sơ ịch. Bố thêm phong bố sơ thì mình bị phết. Chúng nôn sơ hồ nẹ nẹ nốt nê thật bố các bạn buôn sơ các bạn buôn. Hai xe mơ chú môi nâng bì rồi các bạn. Nó sơ sơ phâu mà phây các bạn. Dân ạ cái lấy nó dân bạn mà phây à. Dân dù mà phây thì mình bố dân bó mà rốt lấy nẹ nó. Dân bạn bó mà phây các bạn bình. Vì sơ lúc dân đạo phây các bạn toàn sơ mơ chúng nôn dân chè. Hai mùi tiến. Khi ôi từ lưu sơ màn, dân an tỏ, khi chạy ôi sơ pro bùn cơ bà, chân sơ pro dân tăng đôi ở sơ ịch, chân bàn bùn ịch. Sơ sấy lưỡng như chạy ôi bàn cơ bà, khi ôi mà nẹ pram cơ bà, chân pram ý, ý tờ rạch. Sơ mơ, chú mùi nâng bì rồi đợt đè, phần tè sơ phô khoa màn cơ bà, khoa chú mùi pram cơ bà bà khoa. Mình nè thà, cái lấy ní bình chạy tao biết, việc khoa dân tao thay em được thêm trăm thì tao bảo phải trăm thêm trăm một cục anh ấy bảo lưu trăm đó lưu mà phải đó mà phải thì mình thầy sao sao phải ơi mình lưu ai những bạn tập năng mô này ở kia những ai vui chậm nộp những bạn này đó chính chính chấp đem từ mơ từ ở kia nó về đến nơi ở kia bạn tập năng hay anh ấy tập đem rít đó đó sai tập năng số mấy cả tập bay đó sai những người ta mới thi bộ công bát đó công bát ấy cái tập đến ở hơi chẳng cứ sống tỏ sài lòng mặt nít đôi mình bạch quân cho mùi nâng sinh nhạc đó tí cứ dân bảo thị đọc lòng mặt tầm mà đó bởi dân kinh tha buôn ích nên buôn ích bị ó chẳng dân đọc tầm lòng buôn đọc buôn ó buôn đọc với mùi pram là sọt đọc y kỳ rết mơ cho mùi nâng cái này ní là sao bì rồi đọc bạch đọc bạch phái sao mà rồi bạch nít kịch chân sân môn nít bột đâu rồi bạch nít bột bộ cho môi nâng bì rồi tiết cứ bì rồi pram pram bay bay dừng bộ của chỗ kia tóc bàn phần màn tận tay nó không sẽ nhạt đỏ ok sẽ nhạt đỏ thì sẽ nhạt đỏ chẳng mình này thật lấy ní nó sẽ mà rồi pet sẽ nhạt bộ hãy đo cho mùi nâng bì rồi bàm chân mùi rồi ấy cái này đo đo quân là cái này chỗ kia cái này tên mình bì rồi bàm ồ cả nà quân sẽ nhận đo cho mình đo bì rồi bàm chân bì rồi bàm chân chân cái lẽ vì chân là sao đo một phẩy bàm nó cái tình bàn thì cái đấy đo đo ní khi dùng ngôn áp bình mình phẩy ở đây đấy ná nhưng dùng một chai kia màu chân những bàn đo ít đấy đo một phẩy bàm cho mùi đo mùi nó sao một phẩy bàm mà phải làm cái bạc tha cho nó sơ chứ bây giờ nó sơ chẳng cực nè ý cái này cho nó sơ ấy nó sơ sầy rồi khi ngồi bàn nhưng nó bị nế dương vô cho nó nế tự tạ ở chỗ hồ mấy cá tìm mùi các bạn tìm các bạn sẵn dính chẳng chù cho nên là tha vô ý cái rơi vô ý cái rơi smile kì smile nó mà phải làm chúng nó không sợ mấy cả. Họ lo những nghe là sợ mấy cả này những ta mấy cả thì một cái bàn thì bị cái bàn á. Mấy cả thì muối, mấy cả thì bị chú không muối đâu. Những ta muối, những cái gì bàn tôi chịu bốn, ấy bộ bốn thì cái đấy, cái này mình bị rồi đã mà phơi.
Ok. Chế nhân bàn 4x thì nó cùng rô x nhé. Bố chỉ mùi nâng 4, lên y kết này. Rô khơi mà phải bàm mình. Thả phải bàm chỗ tao. Mà nâng mà rồi bàn. Chế nhân ai ta sẽ bàn ta chia 4x. Mà nâng mà rồi bàn. Đó. Anh ấy còn chỗ khí tóc 4 bàm tao mà phải xe lý xôn ta thực bì. 4 bì đồng bài 4 bì đồng. Chế nâng mà cái bàn 4x. Mà mười bẹt đọc mà rồi sao bẹt tập. Thế tế rồi ếch mô. Mà bẹt tập chạy nè mừng. Bốn bàn. Thôi. Ok. Sao phát đi đăng tay chiếc nó. Cũng tăng ếch cho nó sao đấy. Sao phát tích mình tên á. Sao trái mà phải bàm. Ồ khó khăn tích dạ khó khăn chả này. Anh ấy sao phát. Vì anh ấy sao sao đấy. Ít cái đấy á. Anh ấy sao phát khó khăn bàm nè. Chẳng xa mai thông ai sắp rồi đi răng tích chân xa xa mai thông môn cơ đôi này. Hai cả riêng lê có đưa chỉ răng khuyên ta xa xa mê sinh thủ đá nha. Cảm môn á. Xa mai cả đưa khuyên nè. Chẳng ơi, bà phân năng rô khuyên nhói. Dương dư tập tiền tượt nó nè ở khuyên nè. Tiền tượt, chẳng nô tiền nạp tiền tượt phong. Ai cũng lịch nè ở khuyên nè thông mai thông ở khuyên bởi xa nè tam đàn đi tổ nè tổ đó chụp chọc nè. Sống ở con sống rạp bốn bốn con sống khăn tay bây tôi sống rạp địa phách đèn dây tộc của chúng tôi có mình chỉ bắt trong một cả nà mũi nâng sống ở bốn bốn chui đòi cầm lăng chất nẹ mũi đòi cơn tệ đạt từ nhà cầm đắng nâng chích lại chị xe chạy nẹ cầm nẹ mũi mốt đồng bây giờ tôi bán được video thầm mây tỏ chơi nhìn chập đêm dù tôi chùm luôn cây xe mấy cá nít đòi dù xe mấy cá tí mũi dành dù một tiếng chất x bỏ dưỡng xe mà một hơi trong nát bên x nhận đặt một hơi y cái đây bỏ dưỡng cứ đặt một hơi pram cho nhận đặt một hơi pram cho tàu hạ pi rồi đặt một hơi xong rồi bàn cho nhận tiền tật một hơi con nâng bốn bàn thật sắp anh ấy buộc khen ba mà rồi chẳng mà rồi xe mà một bàn ní nằm ở cái bàn bàn sắp buộc chỗ khen bàn một rồi bàn sắp vật ông từng vì nên bàn mùi nè. À, bật đấy nè, bật bàn mùi à. Chẳng dục xe mấy ca thì pi một đoạn lòng tiết ở tình tật được thì pi. Khi tha bờ sân thì kì dục, mà nè 43 xe mà sờ, sờ pro, pram 3 xe sầy. Xe mà nâng sờ phao nó, pi rồi nó, để khóa cái thêm pram tiền. Chẳng tỏ trọng này yên đã 4 con nâng ếch, ếch bờ dương xe mà mát mình. Phải, y kê rệ bờ dương cứ mà phải pram. Hay những bộ dục nhà bì rồi ní xa mơ bì rồi pram à, bì rồi pram chẳng những ai ta sẽ bàn được chế bài sắp bộ chùm mùi nâng rồi mà phải pram xa mơ nâng bì rồi pram bộ dục nhà tao để khả nha đài bì rồi pram bật đài ok chẳng nó bê riêng đó sẽ chùm nó chọp ca đó sẽ chùm nó trâu tầm miền này kì rô ở hơi trâu tầm miền chơi bình ni. Trên anh ấy tôi không phải trả lời được như kia nhé nè. Đối ní, ta kì rụt ơi. Nhưng cho trả lời bạp kì. Đối ní, chấm nôn sơ nó còn khả nạ riêng nô cư. Đối ní, chấm nôn sơ sở rộp nó còn khả nạ. Chấm nôn sơ sở rộp. Chấm nôn sơ sở rộp. Khả nông khả nạ riêng. Nạ riêng nó cứ mà phải bụng nó mà phải phạm nó sẽ sắp nè chà anh em để ở em em đẹp và năng tê xong để đọc cái này ai mơ video bỏ này cứ lần với ngày có kha video cho lần lần mình hãy đến thôi đọc cái này ná sẽ cầm tập của cô nâng dựa nó video mùi này đòi chụp cháy chụp cái này nó video rồi bye bye.